Je mets dans ma valise et moi avec celle ici, c'est bien que je suis pas vu. Teevad jah seal, ma ei tea, kas päris äpalt, et kui nad kokku saavad oma vastastega, sellest kõvalt tagada osta uuringut üks teisel üri. Tal on mingi pinge näos, kui ta naerab. Jaak Joalal. Jaak Joalal oli Ta nüüd seksikas on või? Aga Ketteri vastaseks on mees, keda teab absoluutselt igaist.
keskel poster liigub poolte Eesti naiste ründekapi sinu ukse ja teisel poolel on tema poster täiesti avaliku seina. See on mees, kelle pilgust tapvamat pole. Hoitame! Nüüd lavalaudad oli jõudnud ja juhtum hakkab tegelikult midagi natukene kurja, natukene nurjatud. Ja veeris, jah, jah. Fokus, fokus. Kette, ma olen valmis. Lakoonilised vastused on praegu võib-olla kõige tavamas. Ja daamid, ja härrad, trukud ja poisid, alustame esimese laimuga. Koit paleriid. Kuva vana pilti. Sõbrale enam 12, aeg haastamatult rulli. Eks vasti keegi korustab, sul kunju seebi mulli. Sul alus laime ütlas, ka kõik jääme vanaks. Me teame, et sa ülda sõisab kunagiri hannaks. Siis see ja kõik, see pole teame eriti. Kiri kokku voodi pealt, oma roosa vaadati. Kui paljad tuleks, aga jõuaks ainult näo riske, kes kohal tervitakse lapsi, kus mäletate, isi, tee nüüd lõpu läinud!
olla. Varmasti sellega tõsi jää kuulavana pitkään. Sul endal pole alla neid mul vanadir ja perekond ja kuulis Porsche kellane sõbrade oled selle peale saame läbi karjava oled hüdetud sest lõmus on nüüd kriitud karjava ja iga kord kui kõikis sul on keema samasugune show boy pitu siin tiime koos lugu ja kui lõnud jätab lõpuks värski maha toori siis kõndad on näku mida miks ja teed Insta story kindlasti mäletas on aine tehtu Insta story mulle jagege See tšikkini läks hinge ikka lõpuks rõh. Lihtsalt.